Bezchmurne czyste niebo nie musi oznaczać czystego powietrza. Dziś wskaźniki pomiaru stanu jakości powietrza są już lepsze niż w ostatnich dniach. Jednak powodu do zadowolenia ciągle nie ma. Że zamiast oddychać świeżym powietrzem, to człowieka w piersiach kuje. No to jest oznaka tego, że to powietrze nie jest takie, jak powinno ono być. Na przykład po powrocie z wakacji, z gór czy z nadmorza, a z gór takich czystych, nie tam z Rabki, prawda? No po prostu wysiadają z autobusu, z pociągu, po prostu duszę się we Wrocławiu. Niektóre dni to są jakoś tak możliwe, a niektóre to chyba nie do wytrzymania. Stan powietrza w ostatnich dniach we Wrocławiu był bardzo zły. Według wtorkowych pomiarów Wojewódzkiego Inspektoratu Ochrony Środowiska normy były przekroczone blisko trzykrotnie. Nie lepsza sytuacja jest w innych miastach w Polsce. Mieszkańcy Krakowa już trzeci dzień korzystają z darmowej komunikacji miejskiej. Byłoby wskazane we Wrocławiu, żeby również komunikacja była darmowa. Z tym, że tak jak na przykład w Krakowie, tylko mogą korzystać ci, którzy jadą z dowodem rejestracyjnym samochodu. No ale jak ktoś na przykład wiezie współmałżonka czy dzieci, no to wtedy jedna tylko osoba ma, prawda, bezpłatną możliwość przemieszczania się. Tak będą jeździć samochodem. Jak ktoś ma samochód, to się musi pokazać. Dużo samochodów by umknęło z ulicy, nie? Samochód, no ale jednocześnie te kominy. Ograniczenie liczby samochodów na drogach jest jednym z rozwiązań. Ważne jest także ograniczenie i selekcja produktów, którymi należy palić w piecach. Ludzie palą byle czym w tych piecach. I butelki wsadzają do butelki. Co śmieci znajdą, to palą. Ja wiem, że źle się czujemy też. Głowa boli, nieraz rano człowiek wstanie, nie można okna otworzyć. Dobowa norma wartości stężenia szkodliwych pyłów PM10 to 50 mikrogramów na metr sześcienny. Dziś rano wartość ta była przekroczona dwukrotnie. Poprawę sytuacji może przynieść zmiana frontu atmosferycznego, a przede wszystkim wiatr, ponieważ bezwietrzna pogoda sprzyja utrzymywaniu się smogu. Arkadiusz Skarbowski, Echo 24.